Қош жан еркем, қош дейсің деп дарынба, мені күтпі, менің севе сағынба. Жаш кездердей ынақ сүйі жоқ екен, 30 жаштың ұлан арқы жағында. Алыкул Осмонов. Эсмеральда Тойчубаева. Эсмеральда Тойчубаева. Такое дивное создание в этом богом забытом месте. Это что за место? Но никакие в мире слова не смогут передать музыку. Біреуге айтсақ өтіңірді ойлаймын.